Quinto ejercicio. Ok, acá tenemos una integral que va desde menos 4 hasta 1. Ok, entonces sería menos x a la 2 más 16 menos, abro paréntesis, x a la 2 más 6x más 8, cierro paréntesis, de la derivada de x. Entonces, aquí lo que hay que hacer, o lo que tenemos que hacer, es restar la curva de arriba con la curva de abajo. Sería integral 4 menos 1. Ok, me quedaría paréntesis menos 2x a la 2 menos 6x más 8, cierro paréntesis, de la derivada de x. Después de esto, lo que tenemos que hacer es integrar. Quedaría paréntesis menos 2 por x elevado a la 3 entre 3 menos 6 por, sería x elevado a la 2 entre 2. Sería más 8x, que sería con la integral de menos 4 hasta 1. Ok, después sería... sería a igual sería menos 2 tercios x a la 3 menos, sería 3x a la 2 más 8x, de la integral de menos 4 hasta 1. Ok, ahora hay que evaluar, y sería también evaluar y sustituir el límite superior y el límite inferior. Quedaría a igual a menos 2 entre 3, 1 a la 3, sería menos 4 por menos 4 elevado a la 3. Ok, hay que resolver el interno de cada uno de los corchetes. Y sería entonces también menos 3, el interno del corchete, que sería 1 con exponente elevado a la 2, menos paréntesis menos 4. También sería, este también quedaría con exponente a la 2. Ahí ya está el siguiente corchete. Y el último sería más 8. Y volvemos a abrir un nuevo corchete. Y sería 1 menos, con los paréntesis, menos 4. Y cerramos ese corchete. Ok. Entonces volvemos y copiamos a igual
a menos, sería menos 2/3, sería, entre paréntesis, 1 más 64, paréntesis, menos 3. Y sería igual, paréntesis, 1 sería, entonces quedaría, después del 64, sería menos 3. Con el paréntesis, entonces ahí quedaría 1 menos 16. Y cerramos paréntesis. Más sería 8. Abrimos paréntesis, sería 1 más 4. Y cerramos nuevamente el paréntesis. Ok, ahora volvemos a copiar A igual y sería menos 2/3 sería por 65. Y sería, después menos 3 por, sería menos 15, que es lo que va en el paréntesis, más 8 por 5, que el 5 iría en el paréntesis. Sí. Ok. Agarro la calculadora y multiplico menos 130 entre 3 más 45 más 40, eso sería 125. No, menos 130 entre 3 más 45 más 40 sería 125, sí, entre 3, Ok, entonces quedaría 125 entre 3. 125, 3 u a la 2. Aquí se puede ver el ejercicio completo.